Тохсунньу ый тумараан тымныыта түмүктэниитэ олунньу ый бастакы иккис күннэригэр республикатааҕы Утум общественнай иитэр-үөрэтэр киин Бүлүү улууһун үөрэҕириитин салалтатын уонна Советскай Союз Геройа Николай Саввич Степанов аатынан оскуола көҕүлээһиннэринэн Саха саарын аатын сүгэр оскуолалар түмсүүлэрэ Бүлүү улууһугар тэриллибитэ уонна Саха саарыннара конференция ыытыллыбыта уон сылларыгар аналлаах Албан ааккыт ааттана турдун үйэлэртэн үйэлэргэ диэн научнай-практическай конференция үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Кэмпириэнсийэҕэ улууспут ыраах-чугас сытар нэһилиэктэриттэн уопсайа 652 кыттааччы кэлэн кытынна. Былыр-былыргыттан эр киһи толору толкуйунан, бүтүн көрүүтүнэн, айар тыыннааҕынан оҕо иитиитигэр, уопсастыба олоҕор, омук тыыннаах хаалар ситимин тутуутугар дьайар күүһэ улаханын, саха саарыннарын олохторо туоһулуулларын кэмпириэнсийэ кыттыылаахтара киэҥник арыйан кэпсээтилэр. Бу бырайыак олоххо киириитигэр сүүрбүт-көппүт, бырайыак ааптара, саха саарыннарын аатын сүгэр оскуолалар Бүлүү уонна Бүлүү бөлөх оройуоннарын түмсүүтүн салайааччыта, герой Николай Саввич Степанов аатынан үһүс нүмердээх оскуола математикаҕа учуутала Сыромятникова Анна Прокопьевна буолар. Саха саарынын аатын сүгэр оскуолалар 2008 сыллаахха Ленскэй крайга бараннар аат көмүскээн кэлбиттэрэ. Биһиги председательбит Сивцева Изабелла Александровна тэрийиитинэн саҕаламмыта. Инньэ гынан 2008 сыллаахха Бүлүү улуугар Саха саарынын аатын сүгэр оскуолалар ассоциациялара диэн тэриллибитэ. Инньэ гынан быйыл биһиэхэ Саха саарынмыт онус сылын ытыллар. Үстэ республиканскай, үстэ региональнай, быйыл буолна төрдүс сылын улуснайбытын ыытан эрэбит. Быйыл буоллаҕына 581 оҕо кытынна. Бастакы күнүгэр, иккис күнүгэр билигин аҕуон улахан киһи кытта кэлэн турар. Урукку сылларга көннөрү дакылаат эрэ ааҕар буоллахпытына, бэһис бэһис сылбытыгар биһиги уоланнар ааҕыларын киллэрбиппит. Онтон быйыл өссө олох уларыйан эдэр корреспонденнар кыттааччылара өрөгөй ырыаҕа куоталаһыы диэн уол оҕолору элбэхтик кытыннардыбыт. Икки күннээх араас хайысханан үлэлээбит кэмпириэнсийэ уопсай түмүгүнэн Бастакы миэстэни Дмитрий Алексеевич Гуляев аатынан Кыргыдай орто оскуолата ылла. Иккис миэстэни Герой Николай Саввич Степанов аатынан үһүс нүөмэрдээх орто оскуола, үһүс миэстэни Геннадий Семенович Донской аатынан иккис нүөмэрдээх орто оскуола ыллылар. Кэмпириэнсийэ кыттыылаахтара уонна кыайыылаахтара туоһу суруктарынан, анал ааттарынан уонна грамоталарынан наҕараадаланнылар.